sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Hawsher, laftav paw mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr ngar kur-euq ma. Baqburloq mirkhanq-eu sanqpaq Neqbuqkaqniqzaq-anr ngar kur ma. Aqyawfmaf kur-euq-awr mirkhanq heukhanq-anr bimuir-awr yawkhav-aer bi lavcawv ma. Heu-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Taqjanr. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr taqjanr. Baqburloq mirkhanq-anr Neqbuqkaqneqzaq sanqpaq geuf-awr uvlanr-eu 19 khof tiq khof-anr, Neqbuqzaqlaqdaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr oe-awr, uqduq tanqnymr nymrma maqaer, sanqpaq-euq hawrnymr maqaer, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq deuq-euq nymr dawqtawvluf maqaer, aqyawf nae miqdzaq keuqdzae jir-euq mae. Aryaer huiq-eu nymrma yawqnymr navluf khawf keuqdzae jir-euq mae. Baqburloq-euq guirmaf deuq Yeqlursaqlaeq-euq meuqlanr dae pyav-awr, khardzer lar-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr zaqkhav geufni binyaef ghae-euq mae. Sanqpaq-or, nuisar of luf-ur. Nuisar of luf-ur, Erlashar-or. Erlashar, Geqmaqlir, sanqbof heu shar ha-ir-awq. Heu-aq, Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Baqburloq mirkhanq-anr kharbi nyaef ghae-euq deuq-anr aernaeq-eu dawq mae. Baqburloq-anr laer? Nawnyaf heu yawkawr-aer shar ha-ir-awq. Tsawrmawq tsawrkhav deuq, pirma deuq hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq-anr pov-ir-awq. Baqburloq-anr ir-eu garma-aq, yanrkhaeq khav-eu mae. Irsaqleqlav baqmaf-euq naqduq-anr khawf ngeur mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq janrgeuf-eu deuq, aqdui tsawrhaq-euq ghanrcae jaqmyawf pyaeq khawf luf-eu mae. Miqyaer nawnyaf-anr yawmuiq-aer sheuqkeuv luf-ur laer, ngar guiqlanq sharnaeq ma. Baqburloq, ngar heulof ghae jawrduq maqmawr haw-aq. Jawrduq heu tsanr sanr duidui nga. Aerkhawf, aqdui-euq tsawrhaq deuq-aq, Meuq gardzer gartaw saqpar saeqghawv ghawv-awr yadzawr nga. Nawnyaf heugar aqjeq janr le le? Ngar Irsaqleqlav tsawrmawq tsawrkhav pirma hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-euq dawq saqhaq le-euq ma. Aqjeq ghae-eu ngamaf nawq-anr yajan la? Ngar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq ma. Nawr aqjeq ghae oe-euq le? Ngar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Yeqlaqmir nae bof-eu Miqyaer-euq dawq saqhaq le-euq ma. Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kuruiq-awq, dawqtawvluf. Tsawrhaq-anr kuruiq-awq. Tsawrhaq-anr kuruiq-awq. Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Baqburloq-euq mirkhanq-anr kharbi nyaef ghae-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr heulof-aer aer-eu mae. Heu-aq Miqyaer dawq maqpyeuf nya. Nymr tsov-awr jawrduq dan-awq. Myawqdanq yardanq bae-awr nae mrdzaq khawf dawr-awq. Bardzaq-awr jeuqle orle-awq. Nawq-euq zaqmiq zaqyo-anr cawq povnaeq-awr, aqyawf aqha jir ni bijeuq bi orle-awq. Nanqmyaq bi davlar-awq. Taqbi gaka-ir. Khoeruqtaf, nawr zaqkhav yapyeuf ler-euq mirkhanq-eu gharduq nuisar hawr-eu bawle zale-eu jeq sharpov-awq. Meuq heu meuq-eu gharduq guiqlanq sharnaeq-awq. Meuq sanrlar-eu naeq-aer, nawr khawf bawle zale taef-a. Baqburloq-eu gharduq guiqlanq shar-eu laer, heudeuq-eu gharduq sharnaeq-eu laq. Jaqmyawf heu-anr taqnarhaq. Heu-aq, Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq nae taqbi bif, jaqmyawf khawf taqbi myawf. Aqyawfmaf nae ngaeqdan-euq teu-aq jaqmyawf-a. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, ngar aqyawfmaf-anr saqha naeq-eu maqngeur. Miqyaer-anr tsafgaq ma. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Baqburloq-eu mirkhanq-anr biftaq-euq aryamq 70 khof byanlar ngae, ngar nawmaf-anr ghawqshaq gaq-awr, nawmaf-anr Yeqlursaqlaeq-anr sheuqkhof keuvnaeq ma laer aer-eu ngaq-euq sarjax-anr ngar zif ma. Ngaq nae nawmaf-euq gharduq garkawv kawv taq-eu jeq-anr ngar taef-aer siqnya-eu ma. Nawmaf-anr maqbi shaqni bidaef dzaqlar-eu gharduq maqaer, nawmaf noeqtmq khar za-eu arnan aryamq bi keuvle-eu gharduq ma. Khoerngae, nawmaf ngaq-anr kur taef-a. Ngar jawrgar guiqlanq sharlar ngae, nawmaf-euq shardawq-anr narhaq naeq ma. Nawmaf-euq nuima dawqtawvluf nae ngaq-anr sharpov-awr, nawmaf ngaq-anr yapov mawr taef-a. Yeqlaqmir-anr ghoe-awr bof-eu Miqyaer-euq dawq gui-eu baqdanae, aqdui-euq tsawrhaq-anr lavpar luf-eu nga. Aqduimaf danqbae-awr tsov-awr, dzaqlaf ghovcaer ka-awr, aqduimaf-euq yarkmr-anr nae dzaq taef-a. Aqdui-euq ghanrcae oermr bar-eu cardawq parya gaq-euq ma. Aqdui-euq nanqmyaq khawf myaqlar luf nga. Aqdui-anr nyaef ghae laf-euq tsawrhaq deuq naeq-aer khawf tsaqle dzoerler luf ma. Ngaq-anr maqghov jeqluf nga. Baqburloq meuq-eu gharduq khawf guiqlanq shar-eu ma. Aqduimaf bawle zale-eu lof-aer aqyawfmaf khawf bawle zale luf nga. Aryamq tseuqlar ngae, aqdui Yeqlursaqlaeq-anr ya ghoflar-euq ma. Aqdui bawle zale-awr noeqtmq-eu jeq jav-eu uqtaf, maeqhu paw arpyar jav-eu lafkhoer ghawqmyani ya ghoflar-euq ma. Nawmaf ngaq-anr povmawr-awr, nawmaf-euq mirkhanq-euq lafkhoer nawmaf-anr sheuqkhof ghae naeq ma laer ngar aer-eu ma. Nawmaf mirkhanq aqgeu khanq-eu lafkhoer jawrluf-eu maqkaq, ngaq nae tae byav naeq-eu jawrduq aqgeu tsanr jawrluf-eu maqaer, ngaq nae nawmaf-anr taedov-awr maqbi nyaef byov ghae-euq minav-aer, nawmaf nae jawr-euq nawmaf-euq mirkhanq khoerkhanq-euq lafkhoer nawmaf-anr sheuqkhof keuv naeq ma laer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma. Ngar-aq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq ma. Aqdir pyeuflar-euq garkawv heu, Yeqlaqmir 29 lafkhoer guitser nya-eu mae. Aqdir pyeuflar-euq garkawv heu-anr nae nawr aqjeq dzawgeuf-eu le? Nawq-euq daefzir-anr aqjox-aer zmq-ir nya-eu la? Garkawv heukawv-anr nae Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq aernaeq nya. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq Baqburloq-anr zaqkhav bigeuf-ir-euq mae. Aqyawfmaf tiqjeq-iq maqjav-eu pawr-ir-euq tsawrhaq pyeuf-euq mae. Daefbuq nyani aqyawfmaf tiqjeq-iq maqjav-eu gar nae danq yabae-eu mae. Aqdir aernar, Miqyaer aqyawfmaf-anr yawmuiq-aer khaertaq-eu dawq jav-eu mae. Khoer-aq, yawshuif shuif-aer lavpar-eu lafkhoer nuisar of-eu jeq hawr-eu arsaq yawmuiq-aer saq nya mae laer aermawf-euq mae. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer aqyawfmaf-anr nymr tsov-awr khoergar jawr-awq laer aernaeq-euq mae. Miqyaer aqdui yawqghaq navluf-anr jawrduq jawryar bijav-awr dawqpaeq bizif mawf-eu mae. Heulof-aer aernar-aq, aqdui aqcawq-anr cawba nya-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-anr yarkmr mr-awr, yawqha-euq zar-anr bawle zale-eu jeq dzaq-awq laer khawf aernaeq-euq mae. Aqcawq-anr dawqpaeq maqtaq ni, yawqha-euq zakhaeq hawr-eu yawqha daefnya-eu garma jav-eu-aq, aryaer huiq-eu jeq mae. Yawqha-euq pyur hawr-eu dzar zakhaeq bae-eu yawmuiq taef-a. Heulof-aer nar, aqcawq-anr yur-eu maqngeur-eu, aqcawq-anr bifnya-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq bi bardzaq-awr zaq bijawr le mawf-eu mae. Miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu hawr-eu zaq-aq, yaqkhaer yaq-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq mae laer yaerbof aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Miqyaer bardzaq-eu jeq-anr aryaer taqhuiq nga laer mawrlar-euq mae. Yawqha-euq zaqmiq zaqyo-anr cawq puvnaeq-awr, zaq bidzeuq bi ov le-awq laer dawq bif-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr aryaer zawr-aer huiq-eu dawq aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer nae khaer-euq jeq dawqtawvluf mr-euq nar, yawqha-euq meuq-eu gharduq guiqlanq shar-awr, meuq-eu lafkhoer tsaqler dzoerler-eu jeq hawr-eu bawle zale-eu jeq-anr sharpov laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha muiqlar sanrlar-eu-aq, meuq muiqlar sanrlar gar taf-eu mae. Miqyaer aqdui-euq ghaq-anr ghoe-awr, aqdui-euq jawrtsanq-anr baqmaf-eu gharduq guiqlanq bipyeuf-eu mae. Aqdui muiqlar sanrlarni, ghaqkhav zmq-eu, khaeq-awr khav-eu, Zaqkhav geufni mr-eu hawr-eu maqtsaq-eu lafkhoer mr-eu heudeuq maqya bijav. Aqdui yawqha muiqlar sanrlar ni taef-aer maqngeur-eu, aqdui-euq tsanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq sharnoeq-eu tsaq mae. Aqdui yawqghaq navluf bawle zale-euq nar, aqdui-euq jawrduq khawf jawrmuiq taef-a. Miqyaer aqyawf nae sarjax dzaq-eu lof-aer, aqyawfmaf 70 khof dzawr byan ngae, zaqkhav geuf gar nae bibuq ir-awr, Yeqlursaqlaeq-anr sheuqkhof ghae-euq mae. Aqyawfmaf maqbi lavtanq lavnar-euq uqtaf, bawle zale-euq mae. Nawr Miqyaer-euq arpyar-anr cantae nya ma laq? Miqyaer Baqburloq-anr zaqkhav geuf ir-eu deuq-anr khar sheuqghae-eu lof-aer, tiqtof saq-ir tiqtof cantae-eu baqdanae, tiqjeq-iq maqjav-eu gar nae bae-awr, bawle zale-euq geuf ma lor. Artiv heudeuq-anr yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr-awq. Aqyawf kawv aqyawf-anr cantae-eu yawduq lavbaw-awq. Miqyaer nawq-anr noeqtmq-eu jeq hawr-eu maeqhu paw-euq arpyar bijav mawf-eu mae. Aerkhawf, nawr mr paq-aer ghae-eu jeq nawr mr-awr, Miqyaer mr paq-aer ghae-eu jeq Miqyaer mr taef-a. Miqyaer aqdui-anr ghawqmya jeq maeqnaeq mawf-a siq. Garkawv yawqkawv yawq-anr haw-awr dzawgeuf-awq.